Croeso ata ar gyfer sesiwn arall ffitrwydd o'r soffa. Da ni am ddechrau y sesiwn yma reit ar flaen y gadar neu'r soffa, lle bynnag da chi'n gyffyrddus. A da ni am weithio gwylod y coesa. Felly, da ni am mynd ar flaen yn traed ac ar y ffordd nôl i fyny. Ma'ch bysu bach yn mynd i ddod tuag at y coesa. Felly, fyny ar eich tiptoes a wedyn ar y ffordd lawr gweithio y ffordd arall. Digon syml, ond byddwch chi'n teimlo y stretch yn bendant. Y ddwy law, jyst yn gwneud siŵr bod y cydbwysedd y corff yna. Sa'n byd yn symud heblaw gwylod y coesa yma. Yn i'w dri eto. Byddwch chi'n teimlo cefn y coesa'n gweithio, cyhyra'r caffs, y lloia bach. Un bach eto. A dyna ni. Dechrau teimlo'r coesa yma'n gweithio. Ni'n eistedd nôl rhywfaint ar gyfer yr ail symudiad. Da ni'n mynd i wneud dipyn bach o waith bocsio. Uppercuts, maen nhw'n galw'r symudiad bach yma. Felly, dim byd yn rhy galed. Dwi'n isio chi ddyrnu neb sydd yn yr un stafell â chi. Ond da ni'n mynd i wneud y symudiad yma. Fel rhyw uppercuts bocsio. Os da chi eisiau gwneud rhyw gylchoedd bach, gret. Gwneud siŵr bod cyhyran y bol wedi tensio. Bob dim yn aros yn llonydd. Dim ond y breichiau sy'n symud yn y symudiad yma. Os da chi eisiau cyflymu, gwnewch hynny. Os da chi eisiau arafu, gwneud cylchoedd mwy. Dim problem. Math yma symudiad efallai gweithio oddi ar y cloc, neu rhyw 20, 30 eiliad efallai. Oeddech chi'n teimlo'r breichiau, sicr y cyhyra, y biceps yn gweithio. Mewn i ryw 5 eiliad bach ychwanegol rwan. 3, 2, 1. Teimlo fel Joe Calzaghe. Symudiad nesa. Da ni am mynd ymlaen ar y gadar. Da ni am bwyso ymlaen, ond gweithio cefn y breichiau fydden ni. Felly, da ni am ddechrau yn y safle yma, bwyso ymlaen rhywfaint, a wedyn mae'r breichiau sydd wrth eich ochrau jyst yn mynd i sythu tu ôl. Wan, os dydy'r symudiad yna ddim yn gyffyrddus, gwch chi addasu rhywfaint, efallai dod â nhw i'r ochrau. Ond os da chi'n gallu trio cadw'r breichiau mor agos at y corff a da chi'n gallu, a wedyn sythu. Ddwy fraich, y ddwy yn gweithio yr un amser. Os mae'n haws gennych chi ddefnyddio un ar y tro, dim problem. Dyna fo. Cyhyran y breichiau'n gweithio'n galed heddiw. Da ni wedi gweithio yn ôl, da ni rwan am weithio'r breichiau ymlaen. Felly, lle bynnag, da chi'n medru cyrraedd yn gyffyrddus, da ni'n mynd i ymestyn. Dwi'm yn gallu mynd i'n pellach na hynna. Efallai bod chi'n cyrraedd fama, yn bach uwch, lle bynnag sy'n gyffyrddus. Ond dyma ni. Da ni am weithio. Anadlu fewn ar y ffordd fyny, anadlu lawr ar y ffordd i lawr. Da ni'n gweithio'r breichiau'n galed iawn heddiw. Trio neud rhyw 10 o hein. Os liciwch chi, os mae'n haws, ewch yn siŵr bod y ddwy law efo'i gilydd. Eich bysydd bawd wedi clymu efo'i gilydd. Nawn ni rhyw 5 bach eto. Un bach arall. A dyna ni. Felly mae'r ysgwydda yma'n dechrau stwytho, mae'r cyhyra'n gweithio. Da ni am orffan y sesiwn yma yn gweithio'r coesa unwaith eto. Felly, eista reit yn ôl ar y gadar. Unwaith eto, mi fydd y dwylo yn gafal yn y gadar, yn y soffa, gwneud siŵr bod y cydbwysedd yn y corff. A da ni am weithio un goes a wedyn y llall. Nw'n ni ddechrau fo'r goes dde, bron bod chi'n gwneud symudiad fel bod chi'n reidio beic. Goes dde i ddechrau. Os da chi just yn gallu cael y droed oddi ar y llawr, gweithiwch rhyw gylchoedd bach. Os da chi'n gwneud rei pyn bach mwy. Mae hyn yn gallu bod yn galad ar y coesa. Felly efallai gwneud 1, 2, 5 os yn bosib. A wedyn newid ochr ar y goes chwith. Ceisio gwneud cylchoedd efo'r droed. Fel bod chi'n reidio beic. 3 bach eto. 2 a 3. A diolch byth yr ymarfer
ola o'r sesiwn. Dwi'n eistedd nôl yn y gadar, sy'n golygu bod fi wedi gorffan ac yn barod i ymlacio.